darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dai nimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Martes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal. Rehabilitasyon kan Albay Electric Cooperative tatabangan kan ako Bicol Party List. Supplemental budget planong ibusol dyan na hapon sa sanggunian pang lalawigan kan Albay. Sa lado nasyonal, pagbalasa sa Senado, daing pakaisi an Malacanang. Dating Senate President Mig Subiri, nag-ako na siya ang naiipit sa iwal kan Duterte asin Marcos. Sa ibang nasyon, ICC Chief Prosecutor nag-apply nin arrest warrant kontra kay Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu asin Hamas leader Sinwar. Sa lado ng Karawat, Minnesota Timberwolves inuranin pagbati matapos padapaon ang defending champion Denver Nuggets sa Game 7 kan Western Conference Semifinals. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Handang tabangan kan ako Bicol Party List ang manayamiento kan Albay Electric Cooperative sa Rehabilitation Fund. Ini ang kinonfirmar ni ako Bicol Executive Director Abogado Alfredo Garbin Jr. sa programang Tingog kan Banwaan kan Radyo DCGB kasuwapon kung saan an Aleco nagdulo kasi nagaganintabang sa AKB para sa rehabilitasyon kan kooperatiba. Sigun kay Garbin, daikaya kan Aleco ang dakulang gastos para sa rehabilitasyon kan sa indang mga ekipahes kun kaya bilang kasimbagan nagtagama ang ako Bicol sa paagi kan Committee on Appropriation na pinapanginutan ni ako Bicol Party List Representative Elizalde Con in fundo o subsidyo para digdi. Idinugang pa ni Garbin na nasa National Electrification Administration na ini mantang available na ang fundo na nagkakatadan nin 500 milyones pesos asin nagalat na sana ang implementing agency. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ipig pagarumdom kan Alba Electric Cooperative sa publiko na may magkakanigong penalidad ang paghabas nin kuryente. Sa abiso kan Aleco, pinagpagarumdom ang gabos na miyembro konsumidores na dakulan na efekto kan illegal connection sa kooperatiba asin man sa mga lehitimong nagbabayad din kuryente. Dahil ang kini, biging ganyar ang publiko na tulos na ipaabot sa senang opisina in kaso may manataran na nagigibo nin illegal connection. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One,
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Isusubitir hapon sa regular session kan sanggunian pang lalawigan kan Albay ang propestong 235 milyones pesos na supplemental budget na pigahagad kan Office of the Governor. Ini matapos na saroon kasuhapon sa Committee on Budget meeting sa pangingenot ni Kinatawan Ray Bargais bilang pamayo kan Committee on Appropriation ang mga departamento matapos na igilid nguna ang natatadang 235 milyones pesos sali sa 747 milyones pesos na original request ni Gobernador Grex Lagman. Binawas digdi ang 512 milyones pesos na para sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa Legao City matapos aprobaran kan sanggunian pang lalawigan kanakaaging simana. Natatadang 235 milyones pesos para sa Governor's Office Operation kasabay ang sanggunian pang lalawigan Legislative Resource Office, Planning, Albay Public Safety and Emergency Management Office asin iba pang mga departamento sa Kapitolyo Provincial. Sa pagtaripon, kada department na pigsaro-saro ini para makapag-justify kan supplemental budget na pigahagad mantang kumbinsido man ang mga kinatawan. Ngunyan aldaw sa regular session, posibleng matukar na ang nasabing propestong supplemental budget. Nairehistro ang sarong volcanic earthquake asin anom na rockfall event sa Bulkan Mayon. Ina nagluwas sa nakaaging 24 oras na monitoring kan PHIVOLCS katakod kan padagos na aktibidad kini. Ang average sulfur dioxide emission nasa 586 toneladas mantang nagkaigwaman in 500 metrong taas kan flume. Apera kini padagos pagiraray ang ground deformation mantang manteninong nakabandera ang alert level 1 status sa Bulkan Mayon. 1,282 na mga personalis ka na Bicol PNP na nakadeploy sa iba-ibang aktibidades sa Kabicolan nakaresibin in PNP Commendation Medal o medalya ng papuri inibilang pagtaonin pagmidbid sa dedikasyon kan mga ini sa sayanang trabaho sa pagsiguro sa seguridad kan riyon sa tao kan kadakol ng mga aktibidades sa selebrasyon. Nagkapara sa mga selebrasyon ang Magayon Festival, Bicoloco Festival, Grand Pasalingaya Festival, Rodeo Masbateño, asin iba pa. Sigun kay PNP Bicol Regional Director Brigadier General Andre Dizon, padagos ang sendang advokasya kan sa iyang agenda ng mapromotir ang approachable, presentable, and dependable kasurug caps sa pagtaorin serbisyo sa publiko. Be part of the plan. Inang tema sa International Day for Biodiversity kung saan nagpuo naman ang Department of Environment and Natural Resources sa pag-countdown para sa simultaneous o sarabay na pagsilibrar sa bilog na kinaabahan sa Mayo 22. Ini ginibong parte kan DNR Bicol Roadmap dahil mismong ang United Nations nangapunan sa gabos na gobyerno sa nasyon, non-government agencies, gobyerno lokal o lokal na komunidad, individual, maging indigenous people na suportahan ang lambang biodiversity plan kan lambang nasyon. Sharing na ang DNR Bicol nangapunan man sa mga Bicolano na maging parte sa plano na yung mismo ang tema kan selebrasyon ngunya na taon. Magagaramduma kan Desyembre 2022, ginibo ang inisyatibo kan bilog na kinaaban para magkrear ng plano asin obheto na mabawasan asin mapundo ang loss of nature pag-abot kan taon 2025. Formal nang binukasan kasuwapon ang 18th Regional ALS Encampment for Out-of-School Youth
adults sa Catanduanes. Sobra sa 2,000 na partisipante sali sa iba-ibang syudad asin probinsya sa bilog na Kabicolan. Pinunan ang aktibidad sa paagi nin sarong makulor na parada na sinundan in opening program na ginibo sa Catanduanes Sports Complex. Para sa sports asin academic activities na gagibon sa laog ni 5 aldaw na encampment tinawan man kasubanggi sa fellowship, governor's night din pagmidbid ang mga regular ALS teachers na 10 sa 35 taon na sa serbisyo. Matatandaan kan 2008 pa kan mag-host ng kaparihong aktibidad ang Catanduanes. Mientras tanto, madurar ang nasabing aktibidad sagkod sa Biyernes ngunya na taon. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay nanay at tatay, kami naman ang magbibigay ng ginhawa sa inyo. Bumili na ng inyong gamot sa Generica Drugstore at makakuha ng 20% discount sa ating participating products. Damang-dama talaga ang ginhawa dito sa Generica Drugstore. For more information, see posters and print ads for more details. Promo duration is from May 1 until June 30, 2024. Per DOH FDA, CDRR permit number 0178 series of 2024. Ang ibang energy drink nagpopromisa nin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bakong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college.
para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Tinawa ni Duon ni bagong Senate President Chis Escudero na daing kinaraman an Malacanang sa pagsalida nin liderato sa Senado. Kasuwapon na ilihir si Escudero bilang bagong pamiyok kan Senado kasalida ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri. Sigun kay Escudero, daing siseman sa palasyo nakahuron na sa iya para patukawon siya bilang Senate President. Mientras tanto, sinabi man ni dating Senate President Mig Zubiri na naiipit siya sa sintikan ni dating Presidente Rodrigo Duterte asin Presidente Bongbong Marcos. Sa iling niya, nagpunan issue sa pagkakatanggal niya bilang Senate President kan labanan niya ang People's Initiative dahil aram niya natatanggalon ini kaini ang poder kan Senado bilang institusyon. May kinaraman man sa pagkakatanggal niya sa pwesto ang pagtugot niya sa hearing sa sensitibong issue ka nagkaparang kapwa senador. Sinabi niyang saro siya sa mga loyalist asin saro sa mga nagraot ang buot kan magkasiparar ang grupo ninda Duterte asin Marcos dahilan ta siya nasa tahaw. Kasuwapon, nagbaba sa pwesto si Zubiri asin sinalidahan ni Senador Chis Escudero bilang bagong Senate President. Naibugtak ang bagong linyada nin mga opisyales kan Senado kasunod kan paglusad ni Senador Juan Miguel Zubiri bilang Senate President kay banan ang sa iyang mga kaalyado. Nailihir bilang bagong Senate President por tempore si Senador Jingo Estrada kasalida ka nagdimitir na si Senador Loren Ligarda mantang matukaw man si Senador Francis Tolentino bilang Senate Majority Leader asin pamayo kan Committee on Rules. Si Senador Alan Peter Cayetano man ang nakatukaw bilang bagong pamayo kan Senate Committee on Accounts kasalida ni Senador Nancy Binay na nagdimiter man sa pwesto bilang pamayo kan Senate Committee on Tourism. Nagdimiter man si Senador Sani Angara bilang pamayo kan Senate Committee on Finance asin sa salidaan ni Senador Grace Poe. Apera kay Angara, naglusad man sa siyang posisyon si Senador J.V. Ejercito bilang Assistant Majority Floor Leader.
Totoo, asin bako ring uding o chismis ang nagpapadagos na problema sa pagtio sa Pilipinas. Ini ang makusog na pahayag kan Department of Social Welfare and Development matapos sabiyon ni Presidential Advisor for Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon na uring uding masana kan mga Pinoy ang pagtubod na nagtitio sinda. Sa press briefing, sinabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na pigbabalo kan gobyerno asin ahensya na may baba sa single digit ang level kan pagtio sa nasyon. Mientras na sa entrevista, sinabi ni bagong Alyansa Makabayan Secretary General Raymond Palatino na kadakol na pandok nagtitios asin din nagkaipuan pa nin ebidensya para mapatunayan na totoo ini. Sinabi ni Palatino na pigpapatunayan siya ni Gadon na bako siya karapat-dapat sa siyang posisyon na nakatutok mismo sa isyu nin pagtios ang kinakatubang kan mga Pilipino sa nasyon. Makusog na pinaymutika ni dating Executive Secretary Paquito Ochoa na ipinag-orden niya ang pagpapundo sa operasyon kan Philippine Drug Enforcement Agency kan 2012 kontra sa mga high-profile personality na involved sa illegal na droga. Ang alegasyon kontra kay Ochoa ay ng ginibo ni dating PDEA Agent Jonathan Morales na nagpirma sa nag-leak na pre-operational documents kan PDEA kan Marso 11, 2012 sa ikapat na pagdangog kan Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinapanginotan ni Senador Bato de la Rosa. Sinabi ni Ochoa na dai niya midbid si dating PDEA Deputy Director General Carlos Garapan kung saan siya nagtaon ng direktiba. Dahil mapigsayuman ni Ochoa nakasosyo niya sa law firm ang pamilya Marcos asin sinabing nagali na siya sa law firm matapos na i-appoint siya ni dating Presidente Noynoy Aquino bilang Executive Secretary. Mientras na nagsimbagman si Ochoa na no kana po ni De La Rosa kung nailing niya ang pigsabing nag-leak ng mga dokumentos kan PDEA. Magagarumduman na sa si Ochoa sa isinabit ni dating PDEA Agent Morales sa illegal na droga. Maisog na ipinahayag ni Banban Tarlac Mayor Alice Guo na aki siya kan siyang ama sa sendang katabang sarong. Sa sayang Facebook page kan Mayo 20, nagluwas si Guo nin official statement may kinaraman sa nagkabarang issue sa sayang pagkatawo. Nagagad man siya ng dispensa sa publiko asin sa mga senador na nalilibong sa mga simbag niya kan magsalang sa pagdangog kan Senado. Sinabi niyang haros blanco ang sayang isip kada bes maampang sa mga senador dahil maawot niyang dai magutik. Kaya para sa interes kan sa iyang mga kababayan, inako na niyang saro siyang love child kan namamuntan niyang ama sa sendang katabang sa harong. Sinabi niyang iwinalat siya kan sa iyang ina kan aki pa siya asin pinadakula saka itinago sa laog nin sarong farm. Pinadakula na matindi ang pag-iwas sa mga bagay na magtatagakuta sa iya nin pagkatawo sa luwas kan siya ng hog raising farm. Sinabi niyang iyon ang mga rason na haros dahil siyang matandaan na eksperyensya na halis sa iyang o sa normal na pagkaaki. Tanawanin doon kan alkalde na tutuan sinabi niya sa Senado na home tutoring sana ang edukasyon niya. Wala siyang papel o diploma nin sarong formal na edukasyon maski ano man grado. Asin totoo na naarama na sa niya ang pangarang ka sa iyang ina kan may parehistro ang sa iyang pagkamundag kan siya teenager na. Mientras tanto, pinaimutikan man niya na saro siyang espiya kan China as yung protector nin illegal na operasyon kan Pugo sa iyang nasakupan na banwaan. Bareta hali sa ibang nasyon, inanunsyo ni International Criminal Court Chief Prosecutor Karim Khan na nag-apply na sinda nin mandamento di aresto kontra kay Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu asin Hamas leader sa Gaza na si Yahya Sinwar. Sinabi niya na igwang reasonabling rason
ang duwa responsable sa war crimes against humanity kan Oktubre 7, 2023. Kay banan man sa pipa-aresto ang duwa pang Hamas leader na sinda Ismail Haniyi, sin Mohammed Al-Masri, man si Israel Defense Minister Yoav Gallant. Tinawan ni Duni Khan na parehong responsable ang duwa sa pangyayari na ang pag-atake kan Israel kan mga Hamas asin ang war crimes asin crimes against humanity na ginibo kan Israel sa State of Palestine sa Gaza Strip. Bareta sa lado nin Karawat, inumaw o inuranin pag-umaw ang Minnesota Timberwolves matapos makua ang panggagana kontra sa defending champion Denver Nuggets sa skor na 98-90 sa Game 7 kan Western Conference Semifinals. Dahil digdi, masakat na ang Wolves sa finals sa West. Para ang pangon, ang Dallas Mavericks. Iyan ang primerong pagkakataon sa laong ng 20 taon na suminakat sa series na level ang sending team matapos manggana sa Denver sa ikatulong pagkakataon sa serye. Nanggana ang Timberwolves sa Game 7 kontra sa Sacramento Kings kan 2024 para maabot ang conference finals. Ang Minnesota na number 3 seed nag-host kan number 5 Dallas sa Game 1 kan Miyerkules na banggi. Nakulman ang naginayang sa napunan ka Nuggets lalo na dahil sindang nagahadi digdi sa nakaaging season. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa. Dagos po na nakaka-apekto ang easterly sa tuyang Sean. Digdi sa Kabikulan sa maghapon nila lauman mo ng mainit na panahon, nalagay niya man ang tsansanin, mga pulong-pulong pagkurano, pagkikilat pagkagudulan na sa hapon sa Banggi. Maluya sa kutsa moderaton Loros na rin sirangan sundo sa timong sirangan ano matian, may panayat sa kutsa moderatong pag-alon kan panakasan. Ang temperatura sa maghapon lalauman, 25 hanggang 34 ang taas kang Celsius. At saldang nagsirang alas 5:18 din daga, masundok pa dyan alas 6:05 din hapon. Aladigdi sa Diyos di Pag-asa, ariyan sa mundo. Yan mga tugang ang detalles kan mga Bareta ngunyan na Martes. Sa pangaran kan mga pagariba, Mardila, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase. Yun Napolis sa Lado Technical, si Riman ng Pag-asa. Ako po ang nagatod kan Bareta. Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na ang napot ni Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga, an hapon.